Сёння панядзелак, 30 жніўня, я, Аліна Коўшык, запрашаю на Белсат Зум, дзе мы разам з вами прыгледзімся да галоўных падзеяў пачатку тыдня. Новыя прысуды ў карагоднай справе, вяртанне эмігрантаў з Літвы дадому, а таксама іншыя навіны ў нашым аглядзе. Ад паўтара года хатняй хіміі да 2 гадоў хіміі. У Ленінскім раённым судзе Берасця Дзмітрый Куроўскі агучыў вырак чарговай групе фігурантаў карагоднай справы. Паводле абвінавачання, падсудныя ў групе з іншымі асобамі наўмысна ўзялі актыўны ўдзел у дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. За ўдзел летась 13 верасня ў карагодзе на скрыжаванні ў Берасці агулам пакаралі ўжо 81 асобу. Палітычны вязень Леанід Судаленко адмовіўся пісаць прашэнне аб памілаванні. Аб прапанове ад Юрыя Васкрасенскага праваабаронца «Вясны» раней паведамляў у лісце на «Волю». Суд у справе супраць Леаніда Судаленкі і валанцёрак «Вясны» Таццяны Ласіцы ды Марыі Тарасенкі пачнецца ўжо 3 верасня. Іх вінавацяць у арганізацыі і фінансаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Прысуд у справе могуць вынесці ўжо ў канцы верасня. У Гомлі ўсіх свабодных міліцыянтаў кідаюць на раскрыццё пратэставых справаў, патруляванне магчымых месцаў пратэстаў, у тым ліку уначы. Пра гэта паведамляе мясцовае выданне «Флагшток» са спасылкаю на ўласную крыніцу ў органах. Звязваюць такую інавацыю са зменаю начальніка ўпраўлення ўнутраных справаў. Гэтую пасаду заняў Аляксандр Шастайла. Васьмёра мігрантаў, якія трапілі ў Літву праз Беларусь, ужо вярнуліся на радзіму, а яшчэ тры дзесяткі асобаў выказалі такое жаданне. Урад аплоціць ім вяртанне і выдасць дадатковыя 300 еўро, паведамляе дэпартамент міграцыі пры міністэрстве ўнутраных справаў Літвы. На гэты момант больш за 2000 чалавек папрасілі палітычнага прытулку ў Літве, але ў дэпартаменце міграцыі лічаць, што станоўчы адказ атрымаюць толькі 2-3% мігрантаў. Ужо шостыя суткі запар афіцыйная колькасць новых выпадкаў COVID-19 у Беларусі перавышае 1000. Цягам мінулых сутак зарэгістравалі 1058 пацыентаў з каронавіруснай інфекцыяй. 11 асобаў памерлі. Агульная колькасць станоўчых вынікаў тэстаў набліжаецца да паўмільёна. Паводле міністэрства аховы здароўя, больш за 1 300 000 беларусаў ужо завяршылі курс вакцынацыі ад каронавіруса. Ірына Дарафейчук, Белсат. Сёння на волю выйшлі два актывіста Маладога фронту. Гэта Дзяніс Урбанович і Віталь Трыгубаў, а таксама актывіст Еўрапейскай Беларусі Сяргей Мацкоіць. Што адбывалася з хлопцамі цягам гэтых дзень, калі іх злавілі сярод бела дня? Пра гэта мы распытаем Дзяніса Урбановича, які ўжо зараз з намі на сувязі. Вітаю, Дзяніс. Вітаю. Вітаю. Раскажы, калі ласка, ад пачатку, што з вамі адбывалася, як вас затрымалі, ну і потым, што было далей, чаму вас вызвалілі, канешне ж. Вось, ну, як всё это адбывалася? Ну, прыехалі, будзем так казаць, былі ў Тураве, Жыткавічах, ездзілі па розных гарадах і вось завіталі, будзем так казаць, у Нароўлю. Ну, за нами сачылі, я ўжо бачу, што за нами ездзяць, ну, машыны, што за нами прыглядваюць. Вось, і оказывается, мы уже на прыпынку на аўтастанцыі сели перакусіць, такой, ну, просто спокойно, вот так вот, цудоўнае надвор'е, всё классно, круто, и тут подъезжае военный ландровер, я вот першы раз бачу такі, падрулю, адтуль вылазяць чатыры архараўцы, такія лысыя, здаровыя, падыходзяць, паказваюць чырвонае пасведчанне, камітэт дзяржбяспекі, ваши пашпарты, калі ласка, там, покажите, что у вас за заплечніках, что там туды-сюды, мяжа недалёка, вы там каля мяжы, там, хотя до этой мяжы яшчэ, будем так казаць, кіламетраў 50, там, не более. Ось, всё, нас даглядзелі, пытанняў няма. Ось, пасля чаго нас всё отпустили. Мы отошли трохі там на беседку, думаю, ну, сыдзем трохі ад прыпынку, там уже посядзім трохі, і тут подъезжает зноў ужо першая машина, другая, что-то их шмат, шмат, шмат там людей розных, тут милиция приехала. Ось, к нам подошли, просят проехать в отдел милиции. Ну, конечно, мы згадзіліся, ласка, поехали. Приехали в отдел милиции, там зноў нас проверили. Ось, оказывается, там спадар Мацкой знаходзіцца ў пошуку. Ось. К нам пытанняў не было, нас отпустили. Мы вышли на улицу, уже чекисты приехали, там нешта бегали, вырашалі все. И, карацей, мы поплыли в гостиницу, потому что уже час был у нас вельмі так, ну, трымалі, мы не паспявалі ни на автобус, никуды. Ось. Приехали в гостиницу, уже все заселились, и где-то, может, хвілін 20 уже у нумары свои зайшли, приезжают люди у цывільным и кажуць: «Спадарства, вы павінны зрочна з'ехаць адсюль». А я кажу: «А ў чым пытанне, куды я поеду? Уже 8, ці колькі, 9 гадзін ночи, я говорю, я никуда не поеду». Вось, паразмаўлялі з імі, карацей, мы далей сядзім, яны зноў прыходзяць: «Мы вас вывозім адсюль». Але гэта працаўнікі гэтага гатэлю, так? Працаўнікі гатэлю ці хто? Нет, камітэт дзяржбяспекі. Яны ўсё вырашалі, там з гатэлем ніхто нічога. Карацей, все-таки нас прымусілі выйсці, і нас недзе ўжо па гадзіне 10 ці 11, калі не памыляюсь, грузяць у машыну і вязуць аж Мозыр. Ось, мы не ведалі, куды нас вязуць адразу, таму што они нешта там тэлефанавалі, звонили, что-то вырашалі. Ось, і я думаў, што ўжо ўсё, прыплылі, і ўжо зараз, ну, мы как бы живем в такой краіне, что тебе могут завесці и про тебе уже никто ничего не вспомнит. Ось. Нас прывозяць у Мозыр, гатэль «Прыпяць». Ось, нас там высадили, все, так, спим, там размаўляем, что далее, туды-сюды. Карацей, ідзем рэгістравацца, ідуць за нами весь этот натоўп КГБ, их уже было чатыры чалавекі, там прыходзіла три, потом уже чатыры. Ну, и я не ведаю, они как-то там менялись, что-то их там, ну, как-то вось так. Ось, мы зарэгістраваліся, все, і пайшлі нумара, а яны засталіся. Ну, потым цягам часу ночы выходзілі там недзе пакурыць, там туды-сюды, і за нами ўжо хадзілі і попросили працаўнікі гатэлю не выходзіць, тому что там, ну, просто попросили. І, дарэчы, у нас забрали документы, пашпарты. А што вы думалі ў гэты час, калі вы разумелі, што вы знаходзіцеся ў гатэлю, унізе КДБ, яны забралі вашыя дакументы, вось які думкі былі ў галаве? Ну, я, как бы, будем так казаць, особо не переживал. Я не думал, что там нешта могуць арыштаваць. Я думаю, что, можа, штосьці правяраюць. Все разумеюць, что, ну, мы ж маладафронтаўцы, а калі маладафронтаўцы з'яўляюцца ў нейкім іншым горадзе, рэакцыя мясцовых — это ўжо: «А раз прыехалі, значыцца, нешта тут не тое». Я думаю, праверуць, ды і пытанняў да нас ніякіх не будзе. Мы нічога не рабілі, заканадаўства не парушалі, нідзе нічога не, ось, вялі себе спакойна, всё. Ось, і, карацей, ноччу я даже вось, ну, я некалькі разоў выходзіў, і ўжо вось у гэтым калідорчыке по прямому таксама сядзелі, назіралі, чтоб нікуды не дзеліся. Ось, мы паспалі, все працудоўна, на наступны дзень у 12 гадзін нам здаваць нумар. Ось, і я ўжо толькі вось к акну падышоў, бачу, нейкіх машин панаехала, людзі усе ў ну, я ўжо адчуваць пачаў, что что-то зараз будзе не тое. Ну и все, толькі зачыняюць дзверы, дзе там чалавек 7, можа, таким цокотам, поэтому ось, як каблукі цокаюць, такой марш ідзе, і адразу нам камітэт дзяржбяспекі, нам хватаюць за руки, нас выцягваюць з гатэля. Ось, апранаюць танкі, везуць у мясцовы аддзел КДБ. Ось, у Мозыры. Там нас, ну, по отдельности раскідваюць, с нами размаўляюць, задаюць там розныя пытанні, пасля чаго нас вязуць у следчы камітэт. Там з'яўляецца рэзка справа о тым, што мы рыхтавалі масавыя беспарадкі ў Мозыры і удзельнічалі ў іх 2020 годзе 11 жніўня, калі не памыляюсь. Там ужо сядзяць адвакаты, следчыя. Ось, я так, ну, это так, настолько гэта хутка было, что я ось, ну, завели в кабинет, мне кажуць там: «Вы это, 342 артыкул крымінальны, арганізацыя, там, падрыхтоўка масавых там закалотаў, все, першая частка, вы затрыманы». Апранаюць кайданкі, ложуць матэрыялы справы на стол: «Азнаёмлівайцесь». Я читаю, там бред нейкі увогуле, какие-то люди кого-то, какие-то машины били, палили, и причем я тут, что, як, все, и нас змяшчаюць на трое сотні изолятор. Ось, по подозрению, ось, организации массовых беспарадкаў Мозыры, мяне і спадара Трегубова. Угу. І што было далей? Супрацоўнікаў КДБ уже не прысутнічала, ўжо нас я не ведаю, там настолькі людзей шмат было, что і такія, все ў цывільным, і ўжо я не мог разабраць, хто там. Калі пасведчанне паказваюць, что гэта супрацоўнік КДБ, я яшчэ разумею. А вось уже калі нас вазілі там, я не мог зразумець, хто гэтыя людзі, што ў кайданках, туда-сюда, адні, другія, что адбываецца. Потым нас правезлі ў изолятор часового утрымання. Ось, ну, змясцілі туды. Я сядзеў в адзіночцы, потым мяне перавялі ўжо ў іншую камеру і сказалі, што вельмі шмат хлопцаў сядзіць менавіта вось по беспарадкам як бы, і ўсіх гэтых хлопцаў, не памыляюсь, по спісу было 11 чалавек. Вось, якіх нам хацелі, ну вось нас туды унеслі, што арганізоўвалі, вось якіх 11 чалавек яшчэ было, іх всех выпускали под подписку о невыезде. Вось я сядзеў у камеры, у адной из камер, у якой сядзелі да мяне вось гэтыя хлопчыкі, якіх называлі ў следчым камітэце. А ты ведаў іх асабіста, ведаеш гэтых людзей, каго прышывалі да твоей справы, ці гэта абсалютна незнаёмыя людзі? Увогуле незнаёмыя людзі, па-першае. Па-другое, я ні разу не быў Мазыры. Я следчый кажу: «Спадарства, вось вы зараз мне ш'еце справу незразумелую, я у першы раз у вас горадзе, я ні разу тут не быў, і то я праездам быў, каб вось не супрацоўнікі КДБ, я, конечно, тут не затрымаўся. Я здесь ни разу не был, ни я, ни Виталий Сергеевич, никто». Я говорю: «Я не ведаю, кто здесь что бил и кто здесь что организовывал». Вот. Ну, а что я отказываю? «Ну, следство разберется, следство разберется». Ну, вот. Ну, вот, как бы так. Ну і все, і вось нас трое сотняў пратрымалі. Што з табой адбывалася падчас гэтых трох сотняў? Як да вас ставіліся? Камера без матрацаў, нічога нельга, ўсё забаронена, у кайданках, руки завернуты ўверх, голова ўніз, на растяжке. Это заўсёды пры выхадзе, пры заходзе. Просто супрацоўнік міліцыі там такі кажа: «Вы все глядзелі фільм про чорны дельфін у России? Вось вы будете так ходить». Я вот ну, нагибленный стою, я кажу: «Слухайте, так это ж у России, Оренбург, а мы же у Беларуси, мы же все свои беларусы». Мне по ногам пару разоў ударили. Усе палітычныя, якія знаходзяцца ў Мозыры, а, дарэчы, іх там шмат сядзела, там не толькі мы адні былі, там вельмі шмат і дзяўчаты, і, ну, розныя, хтосьці па адміністрацыйнай, хтосьці па крымінальцы, все у кайданках, все голова вниз, руки уверх, полностью ты, будем так казаць, в букву Г сгибаешься, и все, и твоё, калі ты ідзеш вось там на допыт или кудысьці, все гэта завернуто, то бишь ты под руки засовывать руку, и ты уже идешь, вось як возяць пажыццёвых, вот так вот. Потому что вот ко мне пришли чекисты, калі это уже было пятница, как не помыляюсь, ці суббота, у суботу пришло их там человеки 34, и меня вели туды уже как будто там, я не ведаю, как террорист там, опранули эти кайданки, завернули меня там с двух сторон, двое спереди, двое сзади, двое руки скрутили, вообще увогуле жара, еще собаки не хапало. Ну, вось. Таму вот как бы вось па умовам утрымання, то бишь агрэсіі нейкай з іх стороны няма, но метады вось такія псіхалагічныя чуюць. Дзеніс, тады чаму вас вызвалілі? Што зараз з іншымі хлопцамі, якіх вызвалілі разам з табою? Вось што ты ведаеш? Ну, наконт хлопцаў тых, якіх вызвалілі там перада мной, ну, будем так казаць, что по этой справе, ну, я так зразумеў, что по этой справе поверхностно, как бы пофамильно штось, я не ведаю, што ім далі. Ось, по нас, будем так казаць, что, ну, калі адэкватныя людзі, адэкватны следчы разумее, што ён узбуджае крымінальную справу, дзе там фігуруе Урбанович или Трыгубаў, 2020 год, 11 жніўня, у перыяд, менавіта той перыяд, калі мы все сядзім по 15 сотняў на жодзінскім ізалятары, і, ну, это глупства. І, конечно, ну, я не ведаю, ці можна так апірацца на тое, што вось следчыя зразумелі, што вось яны не вінаваты, давайте их выпусцім. Ну, вось, ну, как бы под подписку нас выпустили, но тут я не могу адказаць на это пытанне, будем так казаць, вот 100%, что якая прычына, чаму нас выпусцілі. Ситуация тая, что у любы момант і могуць арыштаваць. Ну, вызвалілі, так вызвалілі, как бы я не ведаю, чаму, что их такое побудило нас всех выпустить под подписку. Гэта, магчыма, і верагодна, што гэта таксама псіхалагічна, што вас хацелі запужаць, каб проста вашу дзейнасць нейкім чынам прыпыніць. Але я думаю, што гэта не вельмі працуе. Магчыма, но запугивают тых людзей, якія ўжо праседзелі по 5, по, ну, будем так казаць, там хтосьці 5, хто 4, за спінамі ёсць і турэмныя сроки, ўсё гэта глупства, как бы. Ось. Надеяться на тое, что яны все-таки, будем так казаць, рашылі стаць такімі честными людзьмі, ну вот, ну, яны не пры делах, давайте их выпустим, я сумнеюся. Таму что, дарэчы, загад на наш арышт быў, калі я не памыляюсь, ну, я так вось чуў, будем так казаць, краем вуха, з управлення КДБ Менска. Хотя Мозыр не падпарадкоўваецца Менску, яны падпарадкоўваюцца гомельскай управе КДБ. Ось, но загад шоў адтуль. Ну, мне так казалі, я так вот чуў, што загад шоў адтуль затрымаць. Денис, мы все роўна цешымся, што вы на свабодзе, і вельмі спадзяемся, што так і застанецца. Усяго добрага, трымайся. Дзякую, дзякую. За жнівень польская памежная служба зафіксавала каля 2100 спробаў нелегальнага пераходу мяжы з беларускага боку. Сярод мігрантаў пераважаюць грамадзяне Іраку, у меншай ступені сустракаюцца грамадзяне Афганістану, Самаліі і Лівану. Польская памежная служба перадухіліла амаль 1500 спробаў нелегальна перайсці мяжу. Каля 1000 імігрантаў былі затрыманы і размешчаны ў адмысловых лагерах на ўсходзе Польшчы. Яшчэ некалькі дзесяткаў асобаў застаюцца у зоне літаральна паміж двумя межамі. За сітуацыяй сочыць Ігар Станкевіч. Больш за 3 тыдні нелегалы жывуць на мяжы. Паводле польскіх памежнікаў, іх блізу 30 асобаў. У асноўным гэта грамадзяне Афганістану. Сярод іх некалькі жанчынаў і адна непаўнагадовая дзяўчына. З моманту нашага апошняга візіту сітуацыя значна змянілася. Мігранты жывуць у намётах, аднак наблізіцца да іх амаль немагчыма. Паліцыя выставіла ачапленне на адлегласці больш за 150 метраў. Валанцёры камунікуюць з мігрантамі выключна праз мегафон. محمد جان، من الان نمیشنوم. Wniosek o Заяву на атрыманне міжнароднай абароны можна падаваць на памежных пераходах, на пляцоўках і ў аддзелах службы аховы мяжы. Звяртаемся да ўсіх асобаў, якія такі ўнёсак плануюць скласці, каб тыя асобы скіраваліся на памежныя пераходы. Іншаземцы, якіх мы затрымалі сёлета на гэтым адрэзку, застаюцца на беларускім баку легальна. Паколькі гэтыя асобы легальныя, то павінны прыйсці на памежныя пераходы і зрабіць заяву. І мы там гэтыя заявы прымем. Зялёная мяжа не ёсць месцам, дзе мы прымаем унёскі аб атрыманні міжнароднай абароны. Роўна год таму ў сталіцы прайшоў трэці, адзін з найбуйнейшых нядзельных маршаў, на якім беларусы віншавалі дыктатара з днём народзінаў крычалкамі, плакатамі і нават падарункамі. Пасля гэтай акцыі пачаліся масавыя затрыманні. Журналіст Андрэй Мікрукоў, які быў вымушаны з'ехаць з Беларусі, узгадвае гэты марш, які адбыўся роўна год таму. Было огромнейшее количество людей. Конечно, тогда это все вдохновляло, потому что тогда казалось, что это еще безопасно, и какие-то были надежды на мирное разрешение всей этой ситуации. У меня до сих пор самые положительные впечатления, и я их очень хорошо могу возродить в воспоминаниях. Очень ярко. И звуковые воспоминания, потому что было очень много музыкантов, барабанщиков, постоянно наши эти лозунги «Жыве Беларусь, жыве вечна», «Верым, можам, пераможам». Эмоции были положительные, эмоции были позитивны, потому что чувствовалось, что мы победили, и почему-то была еще надежда, что все это может разрешиться мирными способами. Как оказалось, обманчиво, потому что подобные режимы мирно не уходят, и подобные режимы свою жизнь кладут на то, чтобы выстраивать вот всю эту властную вертикальную структуру со своими цепными псами. Но, повторюсь, на тот момент это было очень положительно, и действительно казалось, что вот-вот все рухнет. Это все было очень юморно, был очень тонкий юмор, местами черный. То есть для режима это, наверное, не очень понятно. И для людей, которые мыслят его категориями, но для белорусов было это очень понятно, очень четко и очень смешно. Тогда было вот, наверное, целый месяц маршей, они были по энергетике похожие, они были по энергетике, они были полны надеждой. Вот это основная, я помню, которое настроение это витало. И это чувство, вот то, что, к чему привела белорусская солидарность, что вот эта фраза появилась: «Белорус белорусу белорус». По сути, в огромной толпе людей всегда себя чувствуешь несколько настороженно и зачастую дискомфортно. Здесь же, в этих маршах, никогда такого не было ощущения. Было вот это чувство толпы, но оно было чувство очень позитивное. То есть, когда, это, я понимаю, высокопарные такие формулировки, но действительно, когда люди братья, есть четкая общность. Ты понимаешь, что вот нация, я не знаю, как это описать более продуманно или более доходчиво. Вот это основная мысль, то есть вот это огромный поток энергии, и энергии очень позитивной, которая противостоит вот этому всему злу, потому что все-таки понятно, тогда уже было четко ясно, есть Беларусь разделилась, то есть серые цвета исчезли. Есть зло, есть добро, есть белый свет, есть черный свет. В Беларуси какой-то появился, знаете, как Иммунитет от страха вот в то время. То есть есть иммунитет от ковида, планируемый какой-то. А вот у белорусов на тот момент четко ощущался иммунитет от страха. Страшно не было. Нас было так много, что мы не думали, что когда нас станет меньше, начнут всех, вот они как бы из-под угла, нас всех начнут, хапун начнется. У меня, к счастью, тогда никого не арестовали, никого не избили. Избивали до этого, избивали после этого. Сам я попался первый раз лишь в ноябре, в конце ноября. То есть, ну да, но тогда уже у нас районные марши были, и тогда я не так быстро побежал. И, к сожалению, споткнулся. Вот. До этого я всегда убегал. Зараз, відаць, ну, немагчыма такога маштабу маршы. А вы знаете, невозможно зарекаться, то есть здесь непонятно. Они могут в любой момент, не знаю, регенерироваться. Они же есть, по сути, они в воображении белорусов есть. Они никуда не исчезали, они уже были. Значит, они еще повторятся. Просто время не пришло. Естественно, страна запугана, страна в депрессии, страна живет в страхе. Потому что это же классическая система хунты выстроена. Вот. Но я думаю, never say never. Поэтому все еще впереди. Сёння дзень народзінаў дыктатара. Афіцыйна павіншаваў яго Уладзімір Пуцін і запэўніў, што беларускія сябры могуць разлічваць на дапамогу Расіі. Беларусы таксама не забыліся на гэты дзень і даслалі свае віншаванні Аляксандру Лукашэнку, які мы сабралі для вас, і вельмі спадзяемся, што яны дойдуць да адрасата. А што бы вы пажадалі, пішыце ў каментарах. На завтра пишут в каждом медиа. До положения диктатура. Вслед за тобой бежит номенклатура. Кіберпартызаны зламалі звесткі ўсіх тэлефонных аператараў Беларусі, а гэта значыць, што цяпер нават персанальныя дадзены Віктара Лукашэнкі сталіся публічнымі. Такі неблагі падаруначак на дзень народзінаў дыктатару. В крайнем анонсе взлома баз телефонных операторов мы слили коттедж Шеймана. Сказать, что данных много, это ничего не сказать. Мы сейчас завершаем разработку поисковой системы, которая позволит нам анализировать все наши базы эффективнее. Дорогие дома и автомобили часто зарегистрированы на семью, а не на самих карателей. Мы уже сотрудничаем со многими журналистами, которые помогают с обработкой данных и расследованиями. Раскрыть наши планы мы не можем, по понятным причинам. Но мы готовы поделиться, что если все пойдет по плану, то на этой неделе мы будем анонсировать взлом одной из крупнейших республиканских баз данных. Взлом уже завершился, но мы еще заняты подчищением хвостов. Режим явно не способен адаптироваться к реалиям 21 века. Инфраструктура устарела, специалисты покидают страну. И вместо того, чтобы поддержать IT-сектор, гражданин Лукашенко его уничтожает. Выбор за ним. И результаты налицо. Важно разъяснить, что операция «Жара» — это результат многомесячной работы. Некоторые инструменты мы начали разрабатывать уже в октябре 2020-го. Также важно обратить внимание на то, что люди, которые трудятся за идею и за свое будущее, будут в разы продуктивнее и креативнее, чем те, кто борется против собственного народа. Еще рано говорить об успехах, когда так много политзаключенных сидят в тюрьмах. Для нас успех будет, когда наконец-то выбьем первый кирпич из стен Окрестина или СИЗО КГБ. Самые яркие наши операции, скорее всего, были взлом БТ, ОНТ и операция «Жара». Мы просим всех небезразличных граждан помочь в нашей борьбе. Проще всего помочь нам информационно или финансово. Те, кто из области IT, могут к нам присоединиться или открыть нам доступ ко внутренним сетям режима. Всем, кто собирается участвовать в ближайшей волне протестов для освобождения от тирании, рекомендуем подписаться на канал Дружин Народной Самообороны, а самым дерзким партизанам вступить в Буслы Летять. Як мы, беларусы, можам віншаваць чалавека, які так трымаецца за ўлады, не хоча сыходзіць, абмяркуем з Мікалаем Халезінам, рэжысёрам Свабоднага тэатра. Вітаю. Вітаю, Галіна. Мікалай, вось дзень народзінаў Аляксандра Лукашэнкі, такі падарунак кіберпартызанаў. Як табе падабаецца? Ну, мне нравится, я целиком, мне нравится, когда вот эта тактика, которую не так давно озвучила Наталья Коляда, это тактика там тысячи порезов для власти, да, вот когда она работает, я считаю, что мы приближаемся к решению нашей проблемы. И тут даже не важно, кто что делает, важно, чтобы все что-то делали для этого. И тогда это сработает. У меня ощущение, что все идет в правильном направлении, при том, что я понимаю, что у многих пессимистическое настроение, но я все-таки оптимист скорее. Ну, з днём народзінаў мала хто Аляксандра Лукашэнку павіншаваў, але ў прыватнасці Уладзімір Пуцін напісаў яму такую тэлеграму віншавальную і запэўніў у падтрымцы. І вось, паводле апошняй інфармацыі, Лукашэнка таксама збіраецца вось літаральна на днях ляцець у Маскву. Чаго нам варта чакаць? Я думаю, что будет снова просить денег и снова их не получит. А даже если получит, то только на погашение долгов перед самой Россией. То есть я не очень верю в, как это сказать, в щедрость Путина, для которого сейчас Беларусь стала такой серьезной проблемой. Причем она стала и для него серьезной проблемой, и для его партнеров в Китае серьезной проблемой. И я вообще не знаю сейчас страны, для которой Беларусь из-за Александра Лукашенко не стала проблемой. Собственно говоря, вот эти поздравления, они ведь теперь стали очень лимитированы. Теперь только несколько президентов-изгоев, которые представляют такие сомнительные режимы, в основном которые узурпируют власть. Вот они поздравляют его от узурпаторов узурпаторам. Но я не думаю, что это так уж его радуют, эти поздравления, потому что когда тебя не поздравляет вообще никто, ты хотя бы думаешь, что кто-то там есть, кто хотел бы тебя поздравить. А когда тебя поздравило три человека, и все не рукоподаваемые, ну, значит, вот этот весь твой ресурс, который ты за 27 лет наработал. Хацела бы вярнуцца да таго, што ты сказаў пра тое, што ў цябе досыць аптымістычнае стаўленне да будучыні Беларусі. З чаго яно складаецца? Вось што табе дае гэты аптымізм? Беларусь не в состоянии воевать на все фронта, как это делает Александр Лукашенко. Он ведь открывает фронт за фронтом. Он против ЕС, он против США, он уже против России, скоро будет открыто против России, потому что, как только сейчас начнутся какие-то урезания поставок или урезания транзита, он это сразу же почувствует на своей шкуре и, конечно же, начнет кричать о том, что его не поддерживают. Точно такая же проблема сейчас с Китаем, которая тоже в развитии, в том числе по вопросу о кредитовании на 1,6 миллиарда, которые они прокредитовали работу по двум этим шахтам по калийным удобрениям, по калию, и Гуцериев уже оттуда соскочил, то есть попав под санкции. В общем, все сейчас становится не очень красиво. Более того, для Китая закрыт транзит через Беларусь в Европу. То есть я не вижу сейчас, где победы. Как говорили в фильме «Джерри Магуайр», «Show me the money», да, покажи мне деньги. То есть покажи деньги, которые ты будешь платить белорусам. То есть ты и своим чиновникам, и своей этой как бы армии этих бездельников, которые готовы избивать людей. Я не верю, что Беларусь накопила такой опыт и такое количество ресурсов, чтобы противостоять перед всем миром, как это делает Северная Корея ценой там голода и смерти людей от недоедания. Ну, тым не менш, ад Беларусі адгароджваюцца плотам з калючага дроту і Польшча, Літва і Латвія. Гэта такі не вельмі добры сімптом, але які вельмі добра паказвае, у якім дыпламатычным стане цяпер знаходзіцца Беларусь. Абсолютно. Единственное, что я верю, что в случае изменения ситуации мы вместе с, наверное, это будет похоже на мини Берлинскую стену. Да, мы уберем все эти дроты и начнем спокойно, безвизово общаться, потому что уже сейчас очевидно, что белорусы и литовцы, и поляки, и латыши совершенно спокойно могут общаться без своих властей и не нарушая ничего, как сейчас эти страны принимают белорусов, как помогают, как открывают гуманитарные коридоры на границе. Это все уже из новой истории, не из той истории, которая была при Лукашенко. Поэтому сейчас только дожать и начать строить уже какую-то новую конструкцию, которая станет просто логическим продолжением того, что произошло за предыдущие полтора года. І пытанне па санкцыях. Мы чакаем, што ў верасні дэпутаты там вернуцца з адпачынкаў. Наколькі востра будзе стаяць пытанне Беларусі, ці мы можам чакаць чарговага пакета санкцый і што там можа быць? Будет не только, можно говорить не только о Европе, но и о США. Конечно же, будет, потому что если говорить о США, то об этом разговор уже шел, о секторальных санкциях. Они работали над этим и работают, продолжают работать над этим. Но, естественно, августовские отпуска – это проблема не только для белорусов, это проблема вообще для мира, потому что в это время политическая жизнь замирает, и ни одна повестка не отрабатывается полноформатно. Если говорить о Европе, то я думаю, что, и пока все источники об этом нам говорят, что санкции будут дальше вводиться, поскольку ситуация с мигрантами до сих пор обострена, ситуация с контрабандой сигарет невероятно острая. В общем, ситуация везде, повторю, везде, все фронта очень серьезно настроены. И все понимают, что Лукашенко больше не тот человек, с которым даже можно было бы общаться де-факто, потому что невозможно общаться де-юре. Теперь невозможно общаться никак, поскольку это человек, который ну, уже наработал на режим изгой, но еще не признан там преступником против человечности, который уже достоин Гааги. Но я думаю, что это вопрос лишь только времени. Ну і ад гэтых палітычнай павесткі да культурніцкай, бо зараз распачаўся тыдзень, звязаны са свабодным тэатрам, тыдзень, калі беларусы змогуць паглядзець спектаклі, якія вельмі рэдка дасяжныя у Беларусі. Як цяпер справа у свабоднага тэатра? Да, это первый спектакль. Мы покажем сейчас три спектакля и, возможно, еще и четвертый, который станет таким бонусом. Они будут стартовать по воскресеньям и идти на протяжении всей недели, будут доступны на Ютубе. И каждое новое воскресенье будет показан новый спектакль, который белорусы смогут посмотреть. Первый спектакль – это спектакль «Трэш Кузин». Это как бы адская кухня, да, которая... Это разговор о смертной казни в разных странах и апофеоз этого несправедливое убийство двух наших парней, Коновалова и Ковалева, которых казнили, по сути, безвинными. И это спектакль, который нужно посмотреть, чтобы понять, насколько даже в рамках исполнения смертной казни, насколько Александр Лукашенко и его режим, насколько это бесчеловечно, да, даже в сравнении с другими странами, которые тоже применяют смертную казнь. После этого будет спектакль «Время женщин». Это история о трех женщинах, которые оказались в тюрьме КГБ в 2010-2011 году. Это он основан абсолютно на реальных фактах. Собственно, как и «Трэш Кузин» основан на реальных фактах. И третий спектакль – это спектакль «Burning Doors», это «Пылающие двери». Это спектакль, который в 2017 году вошел в тройку лучших спектаклей США по версии New York Times. И это история о насилии режимов самых разных над концепциями художника, над человеком-художником и над телом художника. Это, по сути, это просто противостояние художника и любой власти. Это вот первые три спектакля, которые мы покажем. В этом нам помогает Белорусская рада культуры, и за что мы очень благодарны. И вот это такой небольшой подарок белорусам, поскольку мы не можем сейчас играть в Беларуси спектакли, да и репетировать, поэтому пока будем стараться выполнять свою миссию хотя бы так. То бок свабодны тэатр жыве, хоць, быць можа, у хутчэй фармаце онлайн цяпер, так? Не совсем. Мы сейчас, наши актеры выехали из Беларуси. Мы организовываем резиденцию. Еще сейчас решаем, в каких странах она пройдет. И там мы сможем очно работать над новыми спектаклями, над прокатом по миру и, наверное, если в Беларуси мы не сможем в ближайшее время самое показать, то хотя бы будем делать это, чтобы белорусы могли увидеть это онлайн. Дзякуй вялікі. Дзякую. 30 верасня — Міжнародны дзень ахвяраў гвалтоўных знікненняў. У гісторыі Беларусі такі выпадкі былі раней, але з'яўляюцца і цяпер. Зніклыя людзі былі асабіста апанентамі Лукашэнкі ці дзейснага рэжыма. Больш за 20 гадоў таму зніклі былы міністр унутраных справаў Юры Захаранка, віцэ-спікер Вярхоўнага Савета восьмага склікання Віктар Ганчар, прадпрымальнік Анатоль Красоўскі і аператар тэлеканала ОНТ Зміцер Завадскі. Падчас пратэстаў пасля выбараў прэзідэнта ў мінулым годзе таксама былі выпадкі знікненняў. Некаторыя скончыліся смерцю пры нявысветленых абставінах. Чего вы не заступились за вашего министра? Чего? Захаренко, ён быў чалавек маральны, і ў гэтым сэнсе я вот разумею, калі Лукашенко сказаў: «Ты павінен выканаць любы мой загад», ён сказаў: «Я ў людзей страляць не буду». То есть у яго была мараль, што не загады выконваюцца, а законы выконваюцца. Один из немногих людей, который нашел в себе силы противостоять Лукашенко, его диктаторским замашкам и тому, что мы имеем сейчас. 16 сентября пропал Виктор Гончар вместе со своим другом, бизнесменом Анатолием Красовским. Сегодня дело Гончара и Красовского, как и дело Захаренко, приостановлено в связи с неустановлением лиц, кто их похитил насильственно и куда-то увез. Вот так. То есть они как бы формально следователи не работают формально, но как бы должны работать оперативные работники МВД и искать их. Единственная наша цель этого пикета – это все-таки потребовать от властей, чтобы дела были расследованы, а убийцы сели в тюрьму. Сумневу няма. Гісторыя ведае колькі прыкладаў, калі расследаваліся справы там і праз 10, і праз 20, і праз 50 гадоў. Ну, галоўнае, каб была ў гэта вера. І я, конечно, не звязваю гэта з гэтай сістэмай і з гэтай уладай. Тут мы нічога не зменім, таму што непасрэдна сама ўлада, сама сістэма мае да гэтага адносіны на самым высокім узроўні. Дима действительно был высочайшим профессионалом, и именно с этим лично я связываю его переход, смену работы из президентского пула, в среде журналистской это называется паркетная работа, на корпункт Первого канала, тогда ОРТ. А здесь, как мне представляется, Дима видел большую возможность для собственной творческой реализации. Руководитель страны и все силовые структуры вернулись к практике беззакония, жесткого. Мы наблюдаем и исчезновение людей, попытки похищения этих людей. Напомню, Колесникова была похищена неизвестными. Это просто недопустимо, похищение людей. Шаноўныя сябры, дзякуй за ўвагу. Сустрэнемся ў Белсат-Зум заўтра. Калі вы яшчэ не паспелі падпісацца на нашы каналы ў Ютубе, абавязкова гэта зрабіце. Нагадваю, Белсат Ньюс. Але акрамя гэтага пішыце вашыя каментары і будзьце з намі.